Wah, gara-gara sekolah kita direnovasi, kita pindah sekolahan. Udah, lu jangan ngedumel aja. Kita kan sama-sama cari ilmu, bukan cari sekolahan. Iya juga sih, yaudah. SMK As-Salafiyah. Wah, agamanya kan terlitusan, bagus itu. Ya bagus, biar lo nggak tersesat di lembah hitam. Suwe lusan, emang gua rajanya setan. Permisi, Kak. Wis, cantik banget. Gua bakal tuh dapetin cewek. Wesan, lu diem aja kayak kambing conge. Iya, Cil, cakep, Cil. Ya udah masuk yuk. Lu mikirin cewek mulu lu. Lu nyari cewek apa nyari ilmu? Nyari ilmu lah, San. Tapi sambil nyari cewek juga. Perut bangkong. Suwe. Wah, anak baru, ngapain lu di mari? Kenapa sama sekolahan lu? Rubuh ya? Loh, jalan amat lu ngatain sekolahan gua rubuh. Woi, lu mah nggak pantas sekolah di mari. Ini tuh sekolahan elit. Lu mah pantasnya di sekolah di kolong jembatan. Wah, sial, gaji bengkak nyuruh gua sekolah di kolong jembatan. Gua tampol lu. Udah, Cil, masa lu ladenin sama aja sifat bocah lu kayak dia. Tapi nyolutin banget, San. Kayak mukanya gua pengen tampol aja tuh orang. Udah. Ayo. Misi, boleh duduk di sini? Boleh. Kamu anak baru ya? Iya, aku baru pindahan ke sekolah ini. Oh, kenalin. Nama aku Vika. Aku Sandi. Kok pas kita pertama ketemu di gerbang, kamu kenapa nunduk? Aku malu. Tapi sekarang udah gak malu kok, soalnya kan udah sama kamu. Ah, bisa aja kamu. Wah, parah lu, San. Cewek gue incar malah lu ambil. Sorry, Cil. Kalau hati sudah berbicara, mulutnya tak kuasa. Ya udah, gua ngalah aja dah. Ya udah, gua cabut daripada gua jadi obat nyamuk di sini. Lu paham, Cil? Sorry, aku nggak sengaja. Ih, makanya kalau jalan tuh lihat-lihat, punya mata kan? Maaf deh, aku salah. Ya udah, aku maafin. Makanya lain kali kalau jalan tuh lihat-lihat. Aduh, cewek galak-galak, bikin hati gua deg-deg aja. Gua kasih tahu si Sandi lah. Gua ketemu bidadari gua. Wah, haram tuh anak baru. Kurang garam dia. Bisa dibiarin. Wah, anak baru. Ose, lu baru masuk udah ngedeketin cewek aja lu. Kurang ajar bener lu. Ah, gua tampol lu. Wah, lu ngapain ngomongin temen gua? Kalau berani sama gua aja. Ya lu, kurang lu mainnya lu, duaan lu, proyekan lu. Asal lu, mami. Pertama kali aku bertemu seorang gadis. Kenapa gua kepikiran sama tuh cewek galak? Apa gua suka kali? Ah, udahlah. Sandi kemana ya? Tumbenan banget kagak jemput gua. Ah, bodoh lah. Lah, ada si Sandi. Wah, parah banget. Mentang-mentang udah punya pacar, jalan duluan. Suek lu, San. Bocil, apa? Temenin gue lu. Mana? Ke kelasnya si Tika. Ah, lu aja sono. Terus gue jadi obat nyamuk lagi aja. Parah lu, sama temen begitu. Amat. Yaudah lah, gue pergi sendiri. Yaudah sono. Aduh, lapar lagi perut gua. Ah, ke kantin lah. Hai kak. Lah, kamu kan cewek galak yang aku tabrak itu. Iya kak, aku cewek yang kemarin ketabrak. Kan gak enak banget kalau ngobrol nggak tahu namanya. Nama kakak Pacil, nama kamu siapa? Nama aku Mila kak. BTW Mila mau kemana? Mau ke depan kak. Terus kakak mau kemana? Kakak mau ke kantin. Aku ikut kak. Wih, jangan tenang hati. Yuk. Orang, ngapain lu deketin si Mila? Apaan lu urusan lu? Ya tuh inceran gua, lu jangan coba-coba deketin dia. Nah, semuanya aja lu incer. Si Tika lu incer, si Mila lu incer, bu kantin sekalian lu incer. Muka pas-pasan aja juga kayak kerak tahu. Ah, curang lu mainnya dorong-dorongan lu. Gua bayar mama gua lu. Ah, dasar anak mami, muka kayak sendal jepit aja juga. Lah, lu Cil. Lah, lu San. Mau mana lu? Ini gua mau ke rumah si Tika. Lah, sama, gue juga mau ke rumah si Mila. Jangan-jangan dia kakak beradik kan? Nah, iya. Kalian udah datang. Sini ayo masuk. Wah, kalian kakak beradik ya? Emang, baru tahu ya. Ayo masuk. Ngapain mereka ada di sini? Mereka kan gembel-gembel yang ada di sekolah kalian. Tapi pak, udah, intinya papa nggak suka kalian deket sama mereka. Dan buat kalian, jangan pernah deketin anak saya lagi. Kita itu berbeda kasta, kasta miskin. Kalian ini orang susah, sedangkan keluarga saya itu orang terhormat dan berkasta. Saya hanya ingin anak saya bersanding dengan orang yang berpendidikan tinggi, sedangkan kalian tidak punya masa depan. Ya udah om, kami pamit. Assalamualaikum. Iya, kamu nak, kenapa? Kita makan ayam geprek yuk. Katanya di daerah kita ada ayam geprek enak loh. Pak, boleh juga tuh. Kebetulan nih, papa juga lagi lapar. Ajak si Mila juga ya. Ayo. Silakan, mau pesan apa? Oh iya, saya lihat-lihat dulu ya. Kamu makan apa? Ayam aja ya. Iya deh, ayam aja. Beda, sama ayam 3 ya. Iya, gepreknya 3 ya. Iya. Sama minumnya kopi. Oke, ditunggu sebentar ya. Oke, ya, siap. Terima kasih, Bu. Wih, ayam gepreknya enak juga ya, Nak. Pasti yang punya usaha ini ulet dan gigi dalam bekerja. Nggak kayak pacar-pacar kalian dulu. Udah males, miskin, nggak punya masa depan. Gimana, Wali? Penjualan hari ini? Alhamdulillah lancar, Pak. Kok Bos Pacil sendirian? Bos Sandi kemana? Oh, Bos Sandi lagi di jalan. Mungkin kena macet, tadi udah sampai. Cil, sorry teman. Oh iya. Yaudah yuk, kita lanjut ke cabang kita yang lainnya. Yaudah. Ini bentar. Apaan? Oh iya. Apa sih? Oh no. Nah Pacil, nah Sandi. Gimana Pak? Sehat? Alhamdulillah sehat nak. Nah Pacil, nah Sandi. Maafin Bapak ya dulu pernah hina kalian. Iya nggak apa-apa Pak. Malah hinaan itu saya dan Sandi bekerja keras buat bisa buktiin ini semua. Dan satu lagi Pak, jangan pernah menghina orang dalam keadaan susah. Mungkin kala itu dia lagi susah, tapi mana kita tahu di kemudian harinya dia akan sukses. Saya dan Pacil pamit ya Pak. Assalamualaikum. Coba tanyakan lagi pada hatimu, apakah sebaiknya kita putus atau terus? Kita sedang mempertahankan. Agamanya kental itu. Kita pindah sekolahan. Ini Cil, cakep. Jadi masuk yuk, dulu yuk. Belum. Mikirin cewek, cakep Cil. Jadi masuk yuk. Lu mikirin cewek, lu nyari cewek apa? Anjing. Iya Cil, cakep Cil. Jadi masuk yuk. Mikirin cewek mulu lu nyari cewek apa nyari kerja? Dari gua hidup gua. Apa sih lu? Apa? Sendiri. Terus jawabannya lagi aja. Ian. Dasar jauh miskin. Dengan orang yang berpendidikan tinggi. Dah. Tangan kami orang betrol. Cen. Jangan ketawa. Cen. Kamu nak. Berapa? Pak, kita makan ayam geprek yuk. Katanya di daerah kita ada ayam geprek enak loh. Masa? Di luar ini skin. Cen. Pak, kamu nak ada apa? Kita makan ayam geprek yuk. Katanya di daerah kita ada ayam geprek enak. Cen. Tadi sebenarnya. Tadi katanya di bawah. Cen. Ya, nggak apa-apa. Gue tahu. Alhamdulillah sehat nak. Punya ayam geprek ini. Aduh. Yang punya ayam geprek ini. Udah kita tinggi nak. Kayak nggak kayak. Ngapain mereka ada di sini? Mereka kan gembel-gembel yang ada di sekolah kalian. Gimana kita?